Хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да шун теркама. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердадараш. Бусалба сага тӀадилла пхи фарзах цаӀ кхоачашдеш, шоай хьамсарча мехка цӀаухаш ба хьажол де бахараш. Новкъара бокъонаш лора ца еш, машин лала бокъо луш дола каьхат доацаш, цул совгӀа корта бохабу малар манна волча водителах цхьа ГИБДД инспектораш. Россе массадолча къаман Ӏадаташ довза а, цар даарах чам баккха а уйла йолаш, арабаьнна НТВ оалача телеканале болхлой хӀанз ГӀалгӀай мехка хьакхаьчаб. ГӀаьбартий-Балкхарой мохк ший лоӀамах Россе паччахьалкхенах дӀакхийда 460 шу даларца уж даькъалбувцаш хилар тахан мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Цу мероприяте иштта дакъа лоацаш бар Къарший-Черсий Республика керте латта Темрезов Рашиди, СКФО муфтий совета председатель Бердиев ИсмаӀал-Хьажи. Нальчике Абхази оалача майдан тӀа оттабаьча промышленни юртбоахама гойтамга хьожаш чакхбаьлар хьаьший. Иштта терко йир цар исбахьален кечалашта, юртбоахама продукцеи. Терский район йовзийтача метте ГӀалгӀай мехкара яхача делегаци доакъашхошка а, иштта къаболча хьаьшашка а моаршал хоатташ вар моттигерча администраце керте латтар. ХӀаьта цу метте къаман даарах чам баккха тӀахьийхар цо уж. ТӀехьагӀо ГӀаьбартий-Балкхарой мехкдаьца Коков Юрийца вӀашагӀкхетар хилар Евкурнаькъан Юнус-Беки Темрезов Рашиди. Цу цӀайца уж берригаш даькъалвийцар региона кулгалхочо. ДезагӀа долча пхе фарзах цаӀ кхоачашдаь, укх деношка шоай хьамсарча мехка цӀаухаш ба хьаж ца баха нах. ГӀалгӀай мехкара бахарех 400 совгӀа хьажо хӀанзалца ца кхаьчав. Хьалхенаш тоабанца бар тха телерадиокомпанера болхлой. Духхьал хьажол даь ца Ӏеш, вай мехка бахархошта уж еза моттигаш ма яр бӀаргайойташ дукха материалаш хьаихтад цар тхога шоаш цига яьккхача юкъа. Цар зерат къоабалдийцар тха корреспондент Гелисханаькъан Юсупа. 4 сахьта никъ баьчул тӀехьагӀа сайран 11 сахьат даьннача хана ГӀалгӀай мехка Ӏолохделар хьажой ийца доагӀа феке. Наькъа кӀаьдбенна бале а, белабенна Ӏобувл дегаш гӀоздаьнна хьажой. Царна юкъе ва тха телерадиокомпане корреспондент Албохчанаькъан Руслан. Дукхача бусалба нахаца цхьана хьажол даь цӀавоагӀа из. Из операторе бахьан долаш Ӏарбий мехка мел дар гу аьттув хилар телехьежархой. Ва Ӏалайкум ассалам, марша воагӀалва, Руслан. Атта дац хьажол деча юкъа сюжеташ еш, вай мехкахоша из фарз мишта тӀера доаккх гойта. Халонаш дукха хинна яле а, цигара хьал ма дарра довзийташ йола керда материалаш гоа ца еш, хьаухийтар тха съёмочни тоабано. Мы работали, конечно, там, старались всё это совместить. И у нас это получилось, я надеюсь, и наши телезрители, которые видели наши передачи, сюжеты, которые мы делали, делали всё возможное, чтобы показать, передать ту атмосферу, которая царила там. Это, можно сказать, главный мой полёт в жизни, не только мой, каждого верующего, да. Просто не объяснить словами. Хьажол деча юкъа тхона мел дайнар дог гӀоздалар дешашца оаларгдац, аьлар Руслана. Вахар тайп-тайпарча шин даькъах дийкъача санна хувцаденнад, аьлар къонача хьажочо. Скажу, что как заново родился, я бы не сказал бы, но я чувствую, что какие-то, ну, человек, я уже, можно сказать, меняется. Хьалхарча рейсаца 220 хьажо цӀавенав, 44 сагах латтар хӀара тоаба, еррига пхиъ яр уж. Хьажол деча хана цхьан тоабан кулгалдеш хиннав Албохчанаькъан Мухьмад. Даьла къахетамца цӀакхаьчад тхо, маьрша цӀакхаьчад, массавар гӀадвахав, кӀезига кӀаьдбенна болаш, хӀаьта кӀаьдбенна бале нах, дий хьона, цӀакхаьча, эггара хьалха укхаза хьажа кхаьчача тӀехьа хьай мехкара аэропорт хилар дий, эггара хьалха хоастам бе волалу хьо цигача, воагӀаш хьай мехка хьавала йиш хилара. Дала ба хоастам, хоза могаш-маьрша долаш цӀакхаьчар, хьажол дикача хьадаьлар Даьла къахетамца. Цу дезача лаьтта шоашта мел дайначох, дайзачох хӀанз а метта бахканза ба дегаш гӀоздаьнна хьажой. Таможни тохкама чакхбаьнначул тӀехьагӀа шоай багаж хьаэц наха. Ала деза, дӀаболхача хана хинначул дуккха дукхагӀа яр цар шоашта цӀи яхьаш йола хӀамаш. Шоай гаргарча наха ма хулла дукхагӀа совгӀаташ дахьажав хӀаравар. Ший йишийца хинна яле а, гаргарча нахаца къаста езар дагадоалаш хиннай Бокнаькъан Марем. Бакъда Ӏарбий мехка дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу сийдолча езача моттиго дӀаайяьй цун гӀайгӀа. Эггара чӀоагӀа пайхамар, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, маьждиг хоза хийтад цунна. Еррига моттигаш, еза моттигаш ма йий из, цига яь йолаш Ӏамал а, чӀоагӀа еза йолаш. Но эггара цхьа дега хьамсара сона лично хийтар Мадинате яр, Даьла салам хилда цунна, вай элча тӀавелла моттиг. Цун зерат тхо дахачул тӀехьагӀа деррига цхьа дегӀа зулам бодаш са иштта, иштта да аз хьога. Цхьа еза моттиг хилар, цхьа дегӀа, вот У меня просто даже слов нет передать всё это. Да, дахар хоза Мадинате ха яьккхар оаха. ТӀаккха Макке дӀадаха, Макке ха яьккхар. Мадинате зераташ хилар, Макке хьажола хотта мел дан долаш дола. Обязательно долаш хӀамаш, арканаш, ший мел хӀама кхоачашъяйтар тхоай, царна хьабаьхка болаш болча нахага. Царна хьалха доаккхаш, фу де деза, сенах лорабала беза, мала хиланза дӀадоацаш дола хӀамаш да, уж хьалха доахаш наха. Деза долаш дола моттигаш хьалха йоахаш, цар дозал хьалха доаккхаш. Цу Мадинате долаш дола маьждигаш тайп-тайпара цар дозал хьалха доаккхаш. Макка, массадола хӀама царна хьалха доаккхаш. Иштта цхьацца белхал леладар оаха. Со сай наьнаца хиннав, со Надифа яха нана тха дена, тӀаккха из хьалхара йодаш яр, со кхозлагӀа водаш вар. ТӀаккха укх шера дагӀа хьажол бакъдар аьлча геттара дий хьона, дика долаш, атта долаш, паргӀата йолаш дар дий хьона, Даьла къахетамца. Къаьстта баркал ала лов сона дий хьона, тха руководитель Адам вар ЦӀечой. Бокъонца тхо долаш йола группа, тхоца хинна болаш бола нах, къаьстта хьалха болаш бола нах мишта хул аьлча, цхьа шоай цхьа цӀена къаьстта хиларах цхьа иштта хулий, цхьа дог ийша, цхьа саготдеш ма хулий. Тхо малагӀа волча сага цхьа бокъонца воша санна, воӀ санна хулий, цхьа уллув латта новкъостал волаш дика чакхваьлар дий хьона. Даьла раьза хилва цунна, кхыболча къахьийга болча наха. Цу юкъа хьажол даь цӀабоагӀача нахага хьежаш бар гаргара кхоачара нахи доттагӀийи. Царна зерат дара духьа хьалхавала гӀерт хӀаравар. Массехк сахьат далехь дукха нах гулбелар Магас оалача аэропорте. ЦӀакхаьчар Ӏарбий мехкара шоллагӀа тоаба а. Медина-Магас оалача рейсаца баьхка пассажираш ба аэропорте хьачуухаш. Царца венав массехказа хьажол де аьттув баьнна Албохчанаькъан Мухьмад а. Бакъда цига дӀа мел водача хана духхьашха вахаш санна хул ше, аьлар хьажочо. Мухьаммад-пайхамаро, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, ший цхьан хьадисагахь аьннад: кхоачашде ма дезза хьажол кхоачашдаьча сага Дала ялсмале кийчъяьй. Иштта из хьажол къоабалдаьнна, цӀабаьхка хьажол хилар да сатувс оаха баргижа. ДуӀан Дала жоп денна. ТӀаккха дӀадахача цига дий хьона хоза, вӀаший лерхӀам болаш, вӀаший дий хьона чам болаш, дукхагӀбараш дий хьона. ДукхагӀбараш иштта лелийна цига. Вай мехка дуӀаш даьд дий хьона, масса бусалба наха Ӏам долаш дий хьона, дуӀаш даьд. База мохк ба из Макка, Мадинат, пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Да ший мел халкъ ший духьа кхелла хьаваь, Макка из дӀавелла дий хьона, ваьха Мадинат, хьажцӀа вай массо дий хьона, къибла тӀадеш моттиг ма йий из. Ну, цӀадоагӀача хана, цӀадаьхкача вай мохк лакхе бӀарга Ӏотеча дий хьона, нах кегий боккхагӀбараш, белха белхаш дий хьона. АлхьамдулиллахӀ, мохк вай болаш яхаш, иштта цӀадаьхка, цӀакхаьчад тхо. Укх шера духхьашха хьажцӀа яхай Евкурнаькъан Хьава. Нах сов дукха хиларах КаӀба дӀатӀакхача аьттув баьннабац цун. ГӀалгӀай мехкарча хьажошта яь Ӏалашо лакхача хьале яр, йовхал мара духьале еш кхы хӀама дацар, аьлар цо. Из бахьан долаш сиха дӀа-хьа ваха вӀаштӀехьадаьннадар. ХӀаьта а Дала тӀадилла фарз кхоачашдара духьа моллагӀа хало ла йиш я, аьлар Хьавас. Массера еза моттигаш ма йий уж. Цига денз цхьа хоза яр, йовхал яле ла а лайра оаха. ХӀама дац, Дала акхалла хало йолаш хӀама дац. Хьай гӀулакха мо хавий хьо цига, хьайна хьажол тӀера даккха. Хоза моттигаш яр. Кхоачара нах ца гуш кхо кӀира мара даьккха деце а, цӀакхаьчача эггара хозагӀа хет уж бӀаргабайча. Царех дукхагӀбараш хьатӀадоагӀачар юха а хьажол де баха лерхӀаш ба. Ха яьккха тха эггара хьалха долаш Мадинате пайхамара, Даьла салам-моаршал, пайхамара зерат делар тхо. Цул хоза зерат дац, самукъадоала зерат да, бакъдар аьлча. Цунга хало яц, Дала хьакхалла. Цу Мадинате пайхамара зерат хинначул совгӀа, кхыдола зераташка цу Мадинате зераташ дар оаха. Шу кхаь дийнахьа цига хилар тхо. Цига Макка дӀадахача, Макка хало йолаш хӀама дац, Даьла къахетамца. Хоза чакхдаьлар тхо Даьла массанахьа. Мадинате Даьла хоза хӀама дар, ва Даьла элча ма ле яр-кх, нагахь кӀезига йовхал ма яр, цхьа хӀама новкъа дац, из а терпимо яр. Таханарча дийнахьа Ӏарбий мехкара 400 хьажо цӀакхаьчав вай республике. ИттлагӀча сентябре хила езаш я аргӀанара ши рейс. Гелисханаькъан Юсуп, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Светофоро никъ бехкаш а, цун терко ца еш дӀаваха водитель, нагахьа санна из бокъо цо шозза толхаяь яле, Ӏаьдала болхлоша белгал ма даккхара, 15 ди, бийса яккха еза цунна чувоалаш. Видеорегистратора гӀо дарца ГИБДД инспектораша МагӀалбике из бокъо толхаяь водитель яцар. Ӏаьдала болхлоша соцаваьчул тӀехьагӀа хьагучадаьлар машина лала бокъо луш дола каьхат цунга хинна доацилга. Цул совгӀа корта болх бе малар ма хиннав из. Из тайпа шоай а, наьха а вахар хам беш боаца водителашта духьал къовсам лоаттабу наькъа кхерамзле лораераш. Дувц Муталнаькъан Жамсари. Беха волча машина лала хьалхенав хьо аьлча, ах банка энергетик ма яц ше, аьлар водитель. ЦӀе бесса йоагача светофора тӀехьа эккхаш мара толхадар карагӀдаьлта дац ше, аьнна, тӀатехар цо. Бакъда цу тайпа ши моттиг лаьцай видеорегистраторо. Хьалхара толхадар даьчул тӀехьагӀа из е волавеннав инспектор. Цхьа ха яьлча юха а цӀи йоагача светофора тӀехьа иккхар из. Светофора, красный светофора чакхвалаш. Цхьа красный светофора чакхвалаш. Ну, цхьа красный светофора, красный светофора. Цхьа красный светофора. Поворот ма гӀалгӀай, красный светофора мишта лоархӀ чакх. Кхы цу наькъа тӀа дена, хьай цӀуг, цу машин кхессий вот хьокха. ЦӀуг да. Машин кхессий, ва, ва. Цхьа да. Гуча ма далара, МагӀалбике вахача 20 шу даьннача Паланкой ИсмаӀала вешийгара хьаийца хиннай машен. Из лалха ховш хилар доаллаш дац, йоагӀача тайпара из говзал кара а ерзаяь, еррига наькъа бокъонаш Ӏомае еза, тӀаккха мара нийса машенал вӀаштӀехьадаргдац, аьлар инспекторо. Машен хьакхар дестар ва со. Машен хьакхар пайда мишта да? БӀаьннаш хиннай из машен хьакхар. Дийша-дийша. Водительский удостоверени хьаийца. Водительский удостоверени доацаш за рулём хьайиш висте. Тем более состояние опьянения хьайиш за рулём. Тем более зӀамига зӀамсаг ва, 96-го года. Яхац, цу наькъа тӀа дийна, дукха Ӏаьдала болх ба лаьца наькъа тӀа дийна. Даггара хьадувцаш латташ трезвый ши, мел ДТП-ш хулаш я наькъа тӀа. Мел нах леш латт, мел нах лозабеш латт, мел биржи да дийна. Наькъа бокъонаш лорца ца ярах лаьттача зӀамигача саго боагӀача боараме гӀод тохаргда. Цул совгӀа кхы а дукха толхадараш гучадаьлар Паланкой ИсмаӀала. 15 денна, бийсанна чуволла воагӀа из хӀанз. В отношении данного водителя было. Бокъо йоацаш машен лаларал совгӀа, веха хилар, иштта цу транспорте баьддаь кизгаш хилар бахьан долаш административни гӀулакх оттадаьд водитель цӀерагӀа. Из деррига доацаш цӀи йоаг светофор теркал ца еш тӀехьа а ваьннав из. Цу хьакъехьа доагӀаш дола гӀод цо тохаргдолаш гӀулакх оттадаьд оаха. Устранить данное выявленное нарушение. Се харц волга кхетадаьд аз яхаш, бокъо лораяра органа болх латеш бе гӀерт зӀамсаг. Дехке ваьннав са деш хӀама? Да, хьахо дац ма. Ну да, хӀама а хьай дой хьайна эхь вадий? Да. БархӀ бетта 132 наькъа хатар хиннад вай республике. 42 саг леца, 232 лозаваш хиннай цар чаккхе. Бакъда хетачох, цу статистиках юхаузалуш бац дукхагӀбараш. Массаза санна дукхагӀа нийслуш дола толхадараш машен сиха хехкари ший боацача наькъа тӀа вовари да. Мы знаем, к чему приводят эти нарушения. Наькъа бокъонаш лора ца ярах хьадоалаш дола зулам дика довз тхона санна берригача бахархошта. Цудухьа ма хулла шортагӀа хилар, беха болаш машенаш ца хехкар дех оаха водителашка. Не управлять транспортсредством. Цхьацца болча наха цхьаккха тайпа теркал ец светофораш. МоллагӀча беса из йоаге а башха хетац, бакъда цу тайпа хехкача машенах хьадоалача зен уйла яраш кӀезига ба. Моталнаькъан Жимсари, Гайсанаькъан Лейла, «Керда хоамаш». Газ, свет, хий ца хиларал совгӀа дӀа-хьа ваха йиш йолаш никъ бац КӀури-Юрта цхьан микрорайоне бахача наьха. Таханарча дийнахьа вахаре хиланза баббоаца коммунальни кхоачам ца хиларах моттигера бахархой дукхача инстанцешка латкъаб. Шоай низагӀа Ӏалашъяьй цар шоашта электроэнерги, гази. Амма бакъда из вахара кхераме хилар МРСК, «Газпром» викалаш санна бахархоша шоаш бакъду. Цу хьакъехьа дар моттигерча бахархоша тха телерадиокомпане дайта хаттар. Из гӀулакх ма дарра тохкаш хиннача Пхьугой Мадинайга тӀадош. Масех шу да Кури-Юрта Заовражный оалача микрорайона бахархой эшайола коммуникацеш яц яхаш латкъа. Из хаттар шоаш юстардаларга ца хьежаш, шоаш газ а, свет а чуйиллай нах. Бакъда газ турбаш законах йоагӀача тайпара яхка яц, уж пластикови е хьамчи хиларах вахар кхерам болаш я. Бахархой кхерамзлен Ӏалашо яр духьа масех цӀагӀа дӀачуйода газ дӀахоаде езар газа гӀулакхах болча болхлой. Из бахьан долаш геттара язбоацаш ба нах. Из бахьан долаш хургда, сина хӀама яхац оаха. Ну, хӀанз тхона газ еза. Газ ца хилча тха йиш яц. ХӀанз шу орцагӀа дайна, оаш ала дезачунга дӀааьнна, дӀакхийттад, цар тхона и труба Ӏоюллий. Дальше мел дар оаха тхоаш хьадергдар. Укхаза мел долча цӀагӀа чу кегий бераш да, боккхий нах ба, инвалидаш ба. ТӀаккха хьабаьхка, агӀар газ дӀаяьккха, дӀабахача, сискал яа ма езий укхаза. Иштта укхаза бахача наьха вахар кхерам болаш я электричество. Бетонах даь боагӀа хила дезача метте дахчан дарж да. ХӀаьта уж ха дӀа мел йода талха, укхаза шоай инициативах трансформатор оттабаь, хӀара цӀагӀа свет чуйиллай бахархоша. Нас предупредили с энергосетей, что отключат, если не будет счётчиков, кто здесь живёт. И нах счётчикаш Ӏоувтташ болх дагар. И выплачивают деньги. Къилбаседа Кавказ МРСК болхлоша эггара хьалха электроэнерген учёт еш йола прибораш ца хилара терко йой, моттигерча бахархой шоай кхерамзле дагайоалаш ба. Цар яхачох, ханна юкъа мара чуйилла яц укх тайпа свет. Моттигерча Ӏаьдало шоашта гӀо дарга сатувс цу наха. Укхаза гера кӀезига хьона такой надёжный баккхача хьона, царгаш мо дагӀаш ма дий уж. Ӏобужа мег, доахан лел, кхыдараш да, бер хьона да, цу юкъе дуди, тӀаккха хьона мара, вай кӀезига хьона харц даьнначул тӀехьагӀа мара вай тохамаш лу вай. 2009-гӀча шера дукхаза вӀаштӀардаьча цӀеношта лаьрхӀа 400 гектар лаьтта хьожадаь хиннад укхаза. Еррига коммуникацеш хьачуяхка ахча дац, аьлар моттигерча администраце. Эггара хьалха «Газпром» оалача компанегара гӀо дийхар шахьара Ӏаьдало. ХӀаьта цар шоай аргӀах газ чуйилларах йола проектни документаци кийчъяьй. Цу наха шоай лаьтташ оформить де деза, шоай цӀенош оформить де деза, технически паспорташ хьадоахаш, из газ чуйилларгйолаш. Из газ хьайилларгйолаш, кехаташ доацаш, проект йоацаш, газ сага чуйилларгьяц цар. Цу юххе гӀолла доагӀаш нагнетающий водопровод я тха, Малгобека дӀадодаш дола хий. Цу тӀара из хий дӀатоссаргдолаш, тӀадоагӀача шера, цу тӀадоагӀача шера, иштта болх хьабергболаш, планаш йолаш, из проекташ йоахаш латт. Цул совгӀа асфальт а бац укх метте уллаш, гонаш долча метте цӀеношка бахача наьха йоачан эттача хана дӀа-хьа бахар духьа дукха никъ бе безаш хул. Сунженский хребет ма йий дӀа цигара, цигара ӀодоагӀаш дола хий укхаза дукха ӀочудоагӀа, машен е ура яха йиш йолаш хилац, машенаш сеца-сеташ хала бах укхаза нах. Бераш-м хӀаьта, вета, бераш-м деша даха хӀанз возможность хургйолаш мичай из наькъа гӀулакха. Мало того, тӀаккха е скорая помощь а ягӀац укхаза. ХӀанз цхьаккха тайпа коммуникаци йоацаш бахк Ур-Юртара Заовражно-Алача микрорайона бахархой. 2018-ча шера из хьал хувцалургда дац, хано хьахьокхаргда. Пхьугай Мадина, Кусинаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай мехка хӀанз ялхазлагӀа дӀахьош я байсача йола фестиваль. Белгалдоаккх, жихьаш цӀихезача спортсмена Воеводин Глеба кхетаяь йолга. Из ва спорт гӀоз гӀалгӀай лоамашка юхьанца дӀадоладаьр. Укх шера февраль бетта Урале хиннача авиакатастрофах хаьдар цӀихезача спортсмена вахар. ХӀаьта хӀанз цун цӀи лелаеш я Джайрахьа районе хьайийлла байсача йола клуб. Россе массадолча къаман Ӏадаташ тохкаш, къаман даарах чам боаккхаш хьавоагӀа цӀихеза телеведущи ОРН Джон. Из никъ бахьаш хӀанз ГӀалгӀай мехка кхаьчав из. Цунца ба продюсераш, сценаристаш, оператораш. Съёмочни тоаба вайцига диъ дийнахьа хьоашалгӀа де лерхӀаш я, хӀаьта вай мохк бовзара никъ юхьанца цар мичара дӀаболабер довзийт вайна МутӀалнаькъан Жамсари. ДогӀанцеи шийла михацеи хьаьший тӀаэцаш я гӀалгӀай столица. ХӀаьта а шоай дагалаьцар юхадаьккханзар съёмочни тоабано. Делкъел тӀехьагӀа Магасе хьакхаьчача 2 сахьат даьннача хана столицерча БархӀлагӀча микрорайоне хьалдеш латташ дукхаза вӀаштӀардаьд цӀа долча метте яхар НТВ оалача телеканала команда. Подрядчикаш шоай болхлой хьаьшашка хьежаш бар. Царна лаьрхӀа кийчъяьяр каскаш, гӀишлон материалаш. Съёмка дӀахьоча метте латта хьал хьалхагӀа шийна довзаш ца хиларах, цига дӀакхаьчача мара сценари оттадаьд Джон ОРН. Я пытаюсь не быть в курсе всего. У нас очень жёсткий график, но продюсер знает мой график, а он мне говорит, что мне надо делать. И это хорошо, потому что остаётся немножко вот это... Ну, вы же не знаете, что вы будете делать и как будет складываться день. Точно так же, как и я. Лучше не знать. Тогда получается клёво. Цу тайпа тамашийна соцам цхьа маӀан долаш тӀаийцар продюсераши сценаристаши. Ерригача Къулбаседа Кавказе «Поедем, поедим» оалача программа съёмочни тоаба ца хулаш вай республика мара яц. Цудухьа укх наькъа кхыча тайпа дӀабахьа лаьрхӀар цар шоай болх. И очень много локаций мы выбрали изначально, но передача, она как бы не резиновая, да, соответственно, нужно как-то это всё было выбирать самые основные. Стройку, она очень просто объясняется. Дело в том, что город молодой, и город строится ещё, да, и поэтому нам, поскольку мы об этом рассказываем в передаче, нам было бы очень интересно, чтобы Джон внёс свою лепту в строительство города. Нам показалось, что это очень интересно, заодно мы и расскажем, как динамично развивается, собственно, столица. ДукхагӀа доацача хӀаманца ювзаеннай хьаьший программа. Бакъда хӀанзехь гӀалгӀай къаман даар дайза дац Джон ОРНа. ЦӀа дотташ боахкача гӀишлонхошта новкъостал де эттар из. Я не знаю, какой номер квартиры вот это будет, но она будет стоить дороже, потому что Джон клал кирпич здесь. Филологически факультет яьккхав Джон ОРН. Советий Ӏаьдал дийхачул тӀехьагӀа венав из Москве. Эггара хьалха ялат тохкаш бизнес яьй цо. ДӀахо дулх продукташ хьайрах йола производство дӀайолаяьй. 2012-ча шера «Поедем, поедим» оалача программан ведущи хиннав. Цу хана денз Россе гӀолла чакхвалаш, керда моттигаш даар довзаш лел из. Вы просто не поверите, куда меня занесло. Я сегодня в Арктике! Ай, да ну! Со мной лесной олень по моему хотению, и мчит меня олень в свою страну оленью. ДикагӀа дола даар довзийтар да ва цун, хӀара аьхки каникулаш йолча хана Франце кхувлаш хиннав цо из. Цу мехка дикагӀа йолча ресторанашка гӀолла чакхбувлаш хиннаб уж. Дуача хӀаман ше тӀера вале а, наха кхача кийчбеш хозагӀа хет шийна, аьлар цо. А я любопытный человек. Если я что-то вижу вкусное, я сразу хочу знать, как это готовить. Поэтому как бы вторично получилось так, что я люблю готовить. А на первом месте я люблю вкусно поесть. Сайран гӀалгӀай кухня ма яр йовзаргья британца, хӀаьта хӀанз даа хӀама даа бийхар гӀишлонхоша хьаьший. Можешь энергию зарядиться на весь день. Отлично. Съёмкашта дакъа лаьцар олимпийски чемпион Чахкенаькъан Рахьимо. Вай мехка дукха спортивни толамаш хиларга хьежжа цу гӀулакха терко е лаьрхӀар программан продюсераша. ДӀахо Халмурзанаькъан Хьасана цӀерагӀа дзюдо йолча зала чу, чкъаьран цӀоках хӀамаш хьаеш йолча заводе бахар хьаьший. Цул тӀехьагӀа моттигерча къаман кафера кухне ейзар царна. ХӀаьта эггара сакъердамегӀа дар лоам гургда хьаьшашта. Цигарча нахаца къамаьл де, вай мехкара Ӏадаташ довза аьттув хургба цар. ГӀалгӀай мехка хинна Джон ОРН программа октябрь бетта кхувргья НТВ оалача телеканала хьежархошта. МутӀалнаькъан Жамсари, Бокнаькъан Амина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса ягӀал хийла шун.